Ti Masakbayan. Ta papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas a napauluan, na ikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Tinakpay ag grocery, sakbay nga agawid ang. Ay, saan na bali? Nasapa pa'y mat. Ni Sheila DJ Ti asawa ni Albert. Adda ka holding hands na lalaki. Surutang. DJ, nagturong da iti hotel. Video ida. Naskan amaamuan da ito ni Albert. Oh, Danny. Apa nagsubli ka dito yung opisina? Kunak no nakaawid kan? Inawagak ni Amanda. Amaladawak nga agawid. Ada ka di parikot? Nakitak ni Sheila. Ti asawam. Adda ka holding hands na asabali ang lalaki. Kat nagturong da iti hotel. Awan bibiyang ko. Awan bibiyang mo? Kat asawam day jay? Adda ka relasyon na asabali. Ngam saan ko apagparikotan dayta? Ha? Kayat mo asawan? Okay laan agulguliban na ka ni Sheila? Dayta ti pakaragsakan na. Amangan no agsapsapol iti sabaling arakop. Gapo, tadi mo maipaikan kwa na. Basol ko no hapay akastoy ti mapaspasamak. No hapay ngamin nga imanugot ak iti kalay sami. Agbababawi ak. Asawa mon, Albert. Awanan mabalin mo. Jack, magustuhan da ito linutom asidaan, nanalolit. Kat naimas mo't dayta, ma'am. Magustuhan to pa'y da senyor kan Sir Albert. Dayta ti sindada itay. Ay, anday ko. Apay nga imbarsak mo kanyak ti kutsara, ma'am. Natamaan ti ulok. Ay, anday ko. Awan babain mo. Asino ka akanayon anaturad asumumbasumbat kanyak, ha? Ay, aglablabos kan, ma'am. Tanya ti kayat mo. Lumaban ka, ha? Ay, kadayon naklarang gasan. Sige, agluto ka iti sa bali asidaan. Agluto ka, ano kayat, ma'am? Ay! Anday ko manan. Imbarsak mo man din kanyak ti tinidor mo. Natamaan man ti ulog. Amahan no kayat mo, ada ito'y bubuungan a plato ti ibarsak ko ka, ha? Pasensya mo ni Sheila, Lolit. Agtungpal kalatan iti kayat na, tapno awanin parikot. Agikatakon, senyor. Saan? Pangaasim. Nabayag ka na babaunan mi. Kan napanagnakan mi anasaya at katao. Saan kami na makasarak itikaskan ka? Naranggas ni Ma'am Sheila, senyor. Sipod addan dito balayaw. Kanayon nakabugkawan. Wano ranggasan. Ay, balsek ko ma. Ngam amangan no siyak mutla ti madaksan. Ngamin, baknang, maaramid na ti kayat na. Anya nga ti amok no ipapatay na. Aniya? Ay, uwan, sir. Isong agul uli makaklatan. Mala. Agtungpal kalatan iti kayat ng aramidam. Tapno awanan ti parikot pay, Lolit. Ni Ma'am Sheila. Ada kadwa na alalaki. Ma'am Sheila. Hoy! Umasidag ka dito ay. Ma'am Sheila. Ada kadwa alalaki ay. Juan, kasinsin ko. Ala, ingka mangisagana iti pagsangwan ni. Ay, wag, ma'am. Ma'am Sheila. Ma'am, nakasaganan dyan meriendaan niyo, iti kadwam alalaki. Saan na sumungbat? Ngam apay nagpupok na dita silid ni Ma'am Sheila. Apay nga ta. Lalaki na nga tati ko na akasinsin na. Ay na. Ay.
Makamo ka man laangan iti biyag mo, garanggan diyang a babae. Nana Lolit, kaya't ko anasaya at tininangan ta. Wen, ma'am. Saan ka naranggasan? Basta aguli makalatan iti makikita, ha? Ha? Wen, ma'am. Total, biyag mo matday ta. Awan bibiyang kaw. Di oray pa'y mano alalaki ti isarap mo dita silid mo. Ay uhon man. Sana ka makibibiyang kan ka. Aramidam ti kayat mo. Nasaya at launay. Amom Nana Lolit. Bak na nga. Ado ti kwarta. Iti kanito magbitot ka. Amangan, nubang kay muntulaan ti agahod. Ijay probinsyayo. Ha? Ay, sabagay. Sana kun amas daaw iti kasta sa umam. Amuklatan. Ngam, wan, ma'am. Di kagdanag. Tawan bibiyang ko kan ka. Sana kagipulang. Isipar ko ti bibig ko, ma'am. Namnamaam dayta, ma'am. Awanan ka itibain! Albert, tinungpanan. Awanan ka itibain. No saan mo nga irespeto ti bagim? Irespetom kumamot ti pagtaangak. Makipagnanaed ka laang ditoy. Isungawan karbonan amang yawid iti lalakim ditoy. Ha? Ni, awan lalaki, Albert. Saan ka alipliputan? Awan bibiyang ko no liputan nakman. Ngamjak kayat adito'y balay ko mismo. Ti paglanguyan nyo iti ragsak iti karelasyon mo. Awan inyawid ko ang lalaki, Albert. Mamati ka kumakanyak. Kun asino tinangidanon kan kay ti dayta? Ha? Kinaulbod dayta. Sana nanas kan amaamwam. Kanda ito'y titandaan naman. Iti kanito nga dadakas ang mapasamak iti tao anang idanon kanyak. Sikat itiliwan dagiti panakabagi tilintag. Wan perla, nilata Albert ti ay ayatag. Saan amapunas dito'y pusok? Kunamot anata orday ta nga Albert, kan bak ng pay. Siyempre, natural ama inlove ka unay kan kuana. Kan, adapay singin ngamin nga anak yo. Day talaang ta pinagsinayo ida. Kailiw ko ni Maria Angela. Ti anak mi nga daken kwa na. Ni Albert ngay, kaili mo ka di mat? Wan, kailiw ko mat. Kasano nga itan? Katadakan dito'y balasiw taaw. Kasta ti kayat ko. Ti agin na dayo kami ka ni Albert. Iti kasta, maliklikan ti parikot. Saan ka di aparikot matlaang? Taimbatim kan kwa na ti may nga anak yo. Perla, Amangan nga minuranggasan ti asawa ni Albert. saan nga itulok ni Albert akasta ti mapasamak? Ala, sapay ko mga rod, takasta. Albert, sika ti ibaon ko ang makiseminar ijay Cebu, inton ka ni kadwa nga aldaw, para iti pagsayaatan ti kumpanya tayo. Wan papa. Makamuka no agmay sa ka amapan, wano mangayab ka iti kadwam. Ayabak ni Dani papa. Ni Dani, sabagay, awan makunakin kwa na. Sige, sika ti makamo. Agtalag ka kini Dani papa. Iso ti makitak amay sa anapudno ti trabaho na iti kumpanya. Sige, iho. Sikan ti makamo. Nana Lolit, kayat ka pa akasarita. Sakbaya pumanawak. Anya ti bagayaw, sir. Sika ti mga iwan ka ni baby. Di mo ko mabaybayan. Ay, uwan, sir. Mas talkan ka ang mga iwan kini baby, ngem ni Sheila. Tamumat, adi na maipatag ti anak ko. Uwan, sir. Siya kun ti makamaw. Ikang ka iti kwarta. Tanuad da ka sa pulan ti ubing. Sikan ti makamo. Ay, uwan, sir. Di kay agdanag. Jak baybayan ni bebe. Adto yan ti kapiyo, senyor.
Agyaman na, Lolit. Agapi kayaw ta isaganak ti kaninyaw. Tapno saan kayo ang mabisinan iti opisina yaw. Sige, awon kayam. Inted ka din ni Sheila ti sweldom iti da ito abulan. Wan, sir. Ninayunak ti sweldom, ingatok. Gaputan na pudno kang agserbi iti pamilyami. Ha? Kaano pa nga ingato yo, senyaw? 3 na bulan tinapalabas. Noin nga to yo ti sweldok, sir. Apay nga ron at itad ni Ma'am Sheila, kat kas iti sigod as sweldaw. Anya? Ay nga, okay lang, sir. Saan abalay? Ta saanak mo't nga agbisin dito, tanagado mo't timakan. Saan dakmo't nga imutan iti makat, senyor. Ala, bayam. Tamanipod ita. Ni Albert Latan ti mangyawat iti sweldom. Pasensya mo ni Sheila, ha? Wow na, sir. Ita tanapanan ni Pama. Adda pangibaunakan ka, nanalonit. Agtungpal ka. Ket ikan kay itidakkal agatan. Anya kay dayta, ma'am. Nabayagan day ito ang plano. Ngam saan ko ang maipatungpal. Gaputa adda ni Albert. Ngam ita, awanan ti makalapad. Anya ka di nga minday taaya, ma'am. Pukawam ti ubing. Ha! Pukawag. Anya ti kayat mo asawan, ma'am. Makaamukan iti aramidam. Basta mapukaw ti ubing dito'y balay. Tatunggal makitkitak ti ubing. Maipalagip ti pananggulib kanyak ni Albert. Ma'am, anya ka di ti kayat mo nga aramidag. Ikasanaw, ma'am. Makaamukan noing kaipakan iti tigre. Tigray. Ay, awan tigri dito, oy, ma'am. Basta makaamukan iti aramidam. Kwa. No di mo kayat nga aramidan. Pwes, siyak nga rudan ti mga aramid. Ngam iti kanito nga ipulong mo kin ni Albert. Agsungbat ka kanyak. Tasikan tumat ti sumaruno apo kawak. Ha? Kwa, ma'am. Sige. Siya kung ti makaam mo iti anak ni sir. Agtungpalakan ka, ma'am. Kasta ti kayat ko ken ka, nanalolit. Kat di kagdanag, ikan ka iti tangdan mo. Ma'am. Itamat lang, aramidam ti ipapaaramid ko kan ka. Kat ipasiguradom nga awan to ti agbalin a parikot. Tapno saan ta amadaksan. Ta iti kanito amadaksana. Natural a mairaman ka. No maibalod na, maibalod ka man. Maawatam? Ay, oon, ma'am. Ay, sige. Siya kon ti makaamaw. Kat gundawayam ti iruruar ni Papa Brando. Diyak kayat ang makita na nga iruwar mo ti ubing. Ay, ariglado, ma'am. Agtungpal ka. Tapno saan ko nga isagmak ti biyag mo, nanalori. Aday ta. Narnakan ni baby. Naisaganak mo tindag iti rumbang. Impalampin ko kankwa na tinabordaan itinagan na ang Maria Angela. Ay, Diyos ko. Tulungan nak iti na ito yung aramidag. Tanudyak agtungpal ka ni Ma'am Sheila. Ang mga nuison ti mga ramid. Kat dakdakas ti mapasamak ka ni baby. Anya pa'y aramidam, nanalolit. Apay adi ka pa'y laggunay. Owen, ma'am. O sige, rumbar kami ka ni baby. Ipasiguradom kanya nga tungpal ka. Awan bibiyang kuno mapukaw manday tanga ubing dito'y lubong. Katlalay ngam, nanalolit. Taulita, iti kanito nga taparikot. Sikati umuna apo kawag. Maawatam. Wen, ma'am. Di ka agdanag. Awan to ti agbalin aparikaot. Sige nga ruden, ma'am. Rumwar kami ka ni baby. Jack
Napasuklat na may waksi iti panunot ko ti anak ko nga adda ka ni Albert, Perla. Apay nga nga imbatim ti maysa nga anak mo iti amana. Sa ita, agbabawi kan. Pampanunutek ngamin, nga ang mga numarigatan ni nanang ang mga iwan kadakwada. Sapay adamat nga rod sakit na. Kasano nga rod ang maiwanan na ti anak mo? No adda sakit na. Agpapaagas. Nawadwad ti inted kanyak ni Albert, idinaudi pa nagsarita mi. Diyak kumaawatan ti kwarta, ngam impilit na. Katida duma a kwarta, iso ti inaramat ko tapno makaumayak dito'y balasiw taaw. Kat, kumusta pa'y ti may sa asingin nga awawiran ti inam? Nasaya at mat. Siguro, nagpipintas dagiti singin nga anak mo anya, inton dadakkeldan. Siyempre, napintasak nga inada. Sa bagay, nasaya ti masakbayan ti anak mo iti poder ti amana. Baknang ni Albert, may paayan na itinasayat ang masakbayan ti anak mi. Dahil ti may sa ama kagapo, no apay ang nagturadak anang ibati kan kuana, iti may sa nga anak ko. Imbag ta saan nga inala ni Albert ti duwang anak yo. Sana kasta ni Albert, maawatan na klaunay. Apay nga rod nga intulok na awin aswasyo ti relasyon yo. Kaputadyak kayat ti riribok. Amok adumteng to ti gundaway, asapulan nak ti asawa na. Kat amang ano anya pa'y ti aramidan na kanyak. Nang runa kat, siyak pa'y ti sekretary ni Albert. Sa bagay Lumiklikak laang iti gulo. Saan kun nga imbagbaga ka ni Albert no sa dino ti balay ni? Kan jak imbagbaga nagabrudak. Basta, imbagak latan, asaan na kamin asapulan pa'y ka ni Maria Crisanta. Kat, kasanon, nagsublikan ton ije Pilipinas. Alam ka di pa'y ti anak mo, nga adda ka ni Albert? Nalabit asaanan. Gaputa ang mga napagtaudan pa'y ti riribok. Tinaskan kanyak, nasaya at timasakbayan ni Maria Angela. Agtugawak man pa'y dito ipunti kayo. Ay, jak amo ti aramidag. Medyo adayo basit da ito alugar. Iso nga awan makaamam mo kanyak bitaw. Ay, inay. Nagsangit mo ni baby. Mabisin siguro. Itin ko tayo sa ganak adedi na. Mabit laang mon baby. Taala at tayo di din buwan. Atoy. Ala, agdedikan. Ay, atay ta. Nagsardengan ngagsangit. Mabisin at talaga. Ay, anya nga tati aramidag. Sa anak nga tan ngagsubli ka da Ma'am Sheila. Tasyak laangan timang padakkel dito'y ubeng. No sa anak ngagsublay, sigurado asa anak to asardengan ni Ma'am Sheila sa pulan. Katda kasaklakit de. Ay, demonyo ti panunot ni Ma'am Sheila. Ay, anya nga taaya tinasaya at nga aramida. Anya ti agururay agasat ti maladaga, ani Maria Angela. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetay wit alawas a napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas saan ngay ayatan ni Albert ni Sheila.
Kat ni Corazon ti ay ayatan na, nga uray pa'y nagsinan ti dalanda. Iti sabali abangir, nagtungpalata ni Nana Lolit iti impaaramid kankwana ni Sheila, ngam saan na pinagaramidan iti dakas ti ubing. Kat pampanunutan na no anya ti rumbang nga aramidan na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay wita alawas ang napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ay, aday ta. Nagsardegan ngagsangit ni baby. Ay, talaga amabisen. Ay, anya nga ta ti aramidag. Sa anak nga tan nga agsubli ka da Ma'am Sheila. Tasyak laangan ti mang padakkel dito'y ubeng. No sa anak nga agsubli, sigurado sa anak to asartengan ni Ma'am Sheila sa pulan. Kat da kasaklakit day. Demonyo ti panunot ni Ma'am Sheila. Ay, anya nga ta tinasaya at nga ramidag. Sapay la kuma, na makasara kak itinasaya at ipanagpuspuso na ang mga ampon dito'y ubeng. Agawid ta na Milay. Nagpakada akon itigayam ko ang nagkasangay. Sige, ma'am. Inak nga rod mangkita iti pagluganan ta. Saanan? Magmagnatan. Ay, sigurado ka, ma'am. Asidag laang matijay balay. Magnatalatan. Exercise. Ala nga rod. Sika ti makaam mo, ma'am. Ay, nagrigat gayam ti magmagna. Makabannog nga oray agin inayad ta. Ay, kunakmat ngamin ka, amang kita ak iti pagluganan ta. Ta saan tamot ngamin nga inaramat ti kutse, ma'am. Asidag nga rod, apay pay laang nga agkotseta. Ma'am, adda umasidag ka na ta babae. Nakauba iti ubeng. Naimbag nga oras yo. Mabalin ka di, iti makisarita ka da kayo. Maipapanitian niya, Nana? Ma'am, mabalin ka di ada kayo ti pangibatsak dito'y anak ko. Ha? Ha? Ibatim kada kami ti anak mo? Uwan, ma'am. Ibatik ka da kayo. Kat da kayon timang padakkel. Anya? Sige, da kami timang padakkel iti anak mo. Ngam, anak mo ka di at talaga daytoy amaladaga? Idinto ta, medyo addan edad mo, Nana? Anak ko, ma'am. Agtawanak pay laeng iti 46. Kat nagsikogak pay mat. Kan sa anak mat anarigatan ang nagpasngay. Kastagayam, Nana? Kat kidawak kumaano mabalin. Nawaya aklat ta kuma amang sarungkar iti anak ko. Itulok yu kuma. Saan abali? Ta saan ko asoblian kada kayo? Dumakkel kada kayo ti ubing, ma'am. Ha? Kwa? Ma'am. Ikarik, saan ko asoblian kada kayo ti ubing? Ngam, kayat ko kuma anawaya aklat ta amang sarungkar ken kuana. Sigurado ka kadi? Ngam, kasano na kinaawatan kayon to iti asawam? Kat maako na ti ubing. Kabisadok ti ugali ti asawak, ma'am. Iso asaan amabalin ang maamuan na anagsikugak. No kasta, asino ti ama to'y ubing? Kwa, ma'am. Awanan, pimusayan. Ha? Pimusayan? Uwan, ma'am. Na-aksidente iti motor. Kat saan na analasatan. Anya? Ngam, apay nga rod asaan nga iti kabagyan ti asawam ti pangtedam iti ubing. Napanunot ko matday ta, ma'am. Ngam, awan amok akabagyan ti nakirelasyonak. Kan maysa, linuko naklaang day di alalaki, ma'am.
Akwarta laang ti kayat na kanyak. Una yan? Ewan, ma'am. Kat panagkunak, safety anak ko kada kayo. No da kayo ti dumakalan na. Kan amok anasaya at ti masakbayan na kada kayo. Saan kayo nga agdwa-dwa, ma'am? Ikarek, saan ko asublian ti anak ko? Ti importante kanyak. Dumakkel anasayaat. Kan maisuro iti nasayaat akababalain. Tadintuket umala kanyak agarang gandyang. Bueno, awatak ti ubing. Padakkelag akas pudno nga anak ko. Ikarikan ka adumakkel nga addaan na saya at akababalin. Mama, ang hila tinagan ti ubeng. Kat adakada kayo no baliwan nyo wano saan. Okay. Awan parikot iti dayta. Saan ko abaliwan tinagan na? Gaputa magustuak tinagan na. Anghela. Kasla anghel asimmang bay dito'y balay. Maria Angela tinakaborda di talampin ti ubeng, ma'am. Wan, ngam awagak lata iti anghela. No kasta, desidido ka amang padakkel iti daytoy amaladaga, ma'am. Wan, nanamilay. Tamo mat nga aging gaita. Katawan pa'y anak mi kan ni Dani. Ang kasanon no addanton anak yaw, ma'am. Uray adanton anak mi. Saan ko lata abaybay anday ito nga ubing? Ay na, nagsaya at ka talaga, ma'am. Aywanak, aging ga adumakkel. Ang ayos latta kadigan ka tinakuna ni Mercedes. Anya tay kuna na anagan na. Mercedes matinangag ko nga imbaga na anagan na. Wan, Mercedes tinagan na. Ay, ayos ka dilataken ka asarungkaran na ti ubeng. Wan, awan parikot iti dayta. Maawatak tirik nana, gaputa may isa nga ina. No apay mo't day dya ababae. Taliniputan na ti asawa na. Ay, 46 ka no ti taon na. Imbaga tanakaanak pay. Kat paanak mo't ten abakit. Adda ka no ija abroad ti asawa na. Amin a tao, agkamali, nana. Anyangay nga rod. Ay, sabagay mo't kit di ma'am. Kat pagyamanak, tasyak tinapili na amang padakkel iti ubing. Ngamin, kailiw kun at talaga ti maaddaan iti anak. Ala, ma'am, adda akatulungam amangaywan iti ubeng. Hoy, Corazon! Apay nga agsangsangit ka. Kunak man no nakaturog kan. Nga magsangsangit ka ba't kayam? Perla, kailiw ko na giti anak ko. Natural akaili mo, ida. Taanak mo, ida. Sakat ubing dalaunay a pinanawam. Ala, sumardin kan nga agsangit. Maturog takit din. Tamasapat apay nga agriing inton bigat. Masapat ang agluto. Ta nagsapa arumrumwad dagiti amo ta. Perla, Ala, huston. Di ka nagsangit pay. Basta panunutem anasaya at ti kasasaan dagiti anak mo. Ita ka laang asimmangpat, Nana Loli. Nagbaligi ka kadi? Ay, uwan mang. Awanan pa rikaw. Anya tinaramid mo? Tamano nga aldaw adi ka nagawin? Anya tinaramid mo? Tapno maipatungpal mo ti imbaga. Impakan ko iti tigray, ma'am. Manglukloko ka kadi? Adda kadi tigre ditoy? Impaanod ko iti karayan analawa, ma'am. Sa dino abanda day taakarayan. Ijay adayo, ma'am. Nagluganak pa iti bas, sakbay anakadano nak ijay. Di kagdanag, ma'am. Awan nakakita kanya. Sigurado ka kadi? Wunmut, ma'am. Isu nga awanin parikot mo, nasulbaran. Sige,
Itad ko kan katitangdan mo. Itad ko nga awan surok, awan kurang na. Sheila, sa dino tayan ni Loli. Apay ajag nakita iti dua nga aldaw. Naira na laadiyo nakita, papa. Adda ita ni Nana Lolit iti silad na. Nasakit ka no ti ulo na. Ket, nagtumar ka din iti agas. Wan, papa. Ti apok, kumusta matan? Awan pagdanagan niyo, papa. O sige, rumwara kon. Okay, papa. Agan-anad kayo. Hello, Nana Lolit. Kumusta ni baby? Kuya, sir. Nasayahat man. Nakaturog. Saan mo baybayan Aywa naman na imbang. Word, sir. Sige nga Rod, kastapay. Bye. Bye, sir. Naimbaglangan. Tada ni Nana Lolit. Tapno at mga iwan iti anak ko. Ay, korason. Sa dino tayan mo. Kailiw kayon ang makita kini Maria Crisanta. Albert, kasano? Rumorta. Sumuro tayo, J-Bar. Mapandag iti kakadwa tayo ang nag-seminar. Saanan? Maturog aklangan dito'y hotel. Good boy ka talaga Alang nga Rod, agpaalaklangan iti inumanta. O sige, basta saan ta rumar. Tamangan no maisarsarak tapay. Nasimbang titurog ni baby, Nana Milay. Uwan, ma'am. Nana, palagkunam ka di kat pudno nga anak ni Nana Mercedes dahito nga ubing? Uwan, ma'am. Tanapintas mo't ni Mercedes. Uray bakutan. Kan, ay na. Ay, napintas to'y ubing. Ay, no kumata siyak ti pudno nga ina to'y ubing. Asyak amis mo tinangipas ngay kan kuana. Di ka agdanag, ma'am. Maagdaan kanto, iti anak. Kaanong to, Nana? Dumteng tulata, ma'am. Sapay la ko mga Rod, takasta. Hello, honey. Imbag man ta nakaawag ka. Wen, honey. Agawid kami. Nalpas ti seminar mi kan ni Albert. Albert, kung kunamlatan iti boss mo? Kasta ti kayat nayawag ko kuana. Ala nga Rod, agan-anad kayo iti panagawid yo. Anya ti kayat mapasalubong ko ka? Pakmakan? Amumot kanyak. Sa anak nga agpilpili. No, anya latan ti kayat mo agatangan na para kanyak. Makaamu kalatan. Sige, ala nga Rod. Kasta pa'y. Agrubwat kami kan ni Albert. O sige, honey. Agan-anad kayo. I love you. Nag-sweet kayo umatan kini bakit mo? Hani ti awag yu iti tunggal maysa? Kasanong amom? Adakla iti asidag mo. Idi kasarsaritam ni bakit mo iti cellphone. Di ka nadlaw nga imasidag Kasano? Nakakonsentrate ka makisarsarita kini hanim. Katsika, anya ti awag mo iti asawam. Ani? Babes? Wano? Darling? Awan. Kayat na asawan. Awagam laangan itinagan na. Wan. Apay ngay. Awagam kumamat iti hani. Amumat asaan ko nga ayatan. Kasanok nga awagan iti kasta. Ay, unan niya. Sa bagay. Ala, agrubwatan tagbiyahitan. Sige, ngamsakbay na. Intapay gumatang iti pasalubong. Imbagak iti asawak, nga igatangak iti pasalubong. O sige, kaduaan ka agumatang iti pasalubong. Perla, natagtagainap ko ni Maria Angela idirabi. Anya tinaitagtagainap mo, may papankan ko na. Nakakaasi kampay iti asawa ni Albert. Kanayon kanuwag sang-sangit. Ay, saan mo't siguro akasta ko rason. Perla, madanagan akpaykit din. Saan nga itulok ni Albert nga agbalin ang nakakaasi ti anak yu? Imposible, abaybayan na. Kanayon ni Albert iti trabaho.
Kasano ang makita na ti mapaspasamak iti anak mi? Ay naku rason, saan ka nga agpanunot iti negatibo? Iwaksim day ta iti panunot mo. Alakit din, agsukatan iti kortina, tapno malpas ta ti trabaho ta. Ang mga no agungat ti amo ta nga babae. Itulod ka ni Jebalayo, Albert. Kansukunan ka into nagsapang agtrabaho. Aginanata pa inton bigat. Uray santa pa asumrat. Bukas ta, itulod ka nga rudan. Saanen? Agmaneho kalata naging kay Jebalayo. Sakto latan ti agmaneho nga agawid. Di ka nagkadkad. O sige, aglayon talatan ni Jebalayo. Nangagmo ka di, ken naawatam timbagak na nalolit. Word, ma'am. Di ka agkibaltang. Laglagi pam ano madaksan. Madaksan ka man. Ket dakdakas pa'y ti mapasamakan ka. Ay, wun, ma'am. Paulit-ulit ka, mat. Ala, buti nga rodin di tangdan ko ako nam nga itid mo. Idi kalman pa'y laang nga ururayag. Ngam di mo matla ito doon. Makauray ka. Amok nga ti ugali, ma'am. Sweetik ka. Anya? Mudto yan tay tangdan ko. Tano di mo itid. Agipulong ako ni Sir Albert inton sumangpaot. Anya? Nagtangsit ka matan na nalolit. Sige, aramidem tamadaksan ka. Oray man? Saan lang matasyak ti madaksan? Ad-addan kan ka, ma'am. Nang runa, tasika ti mastermind. Anya? Talaga natangsit ka? Saan mo't, ma'am? Ibagbagaklaong mo't ati pudnaw. Malaki ding. Yagyon tay tangdan ko ngayon ka rin. Ano saan? Ay, talaga nga agipulo nga. Oh, adto yan titangdan mo. Adda amin iti dayto asupot. Ha? Intupak mo iti lamisad. Ay, ta nakasupot a kwarta, ma'am. Gapot natangsit kan. Ay, ti kunayo kit di, ma'am. Nasakit tinakam yu amang tangdan kanyak iti impaaramid yu akinadakaw. Sumardeng kan. Kaamam tabibig mo. Inton kon, ibabawik day ta akwarta. Padasem nga ibabawi, ma'am. Tatalaga nga agkantaak. Mabalin mo ti ang kanta. Ngam ti kayat ko. Sintonado. Maawatam. Ay, ilintag ko ati kantak, ma'am. No kaskasanaw. Ay, saan tupulos nga agsintonadaw. Nang runa, nugamdan yu atakawon ti intangdan yu kanyak akwarta. Anya? Bainti uno, 22. Nay, nagaduda iti akwarta. Kasladyak mo't ammo abilangan. Idulin ko lata na iti akwarta. Jak gargarawan. Jak gastusan. Ibidin siya da ito'y kontra kan ni Ma'am Sheila, nubilang laang. Sabagay, awan matkit di ati pagdanagak. Ngamin, nasaya ati kasasaad ti ubeng iti sidong ni Ma'am Amanda. Nakasweldo tamanan perla. Ada pa'y nayon na. Nagsaya atay. Wen nga rod. Adamanin na yun ti urnong kun Ada ipawit ko kaninanang. Ngam ne, di mo ipawit amin Diyay lakatukad ti kasapulan dati ipawit mo. Narigatan gayam. Ang mga numasayang laang ti kwartam. Ay na, tunggal agsweldo ta. Kasta ti ibang magam kanya. Ay wen palpalagipan ka laang gayam. Tasyak, kasta ti araramidak. Jak ipawit amin amat gadak. Ngamin, agruaman ati pamilyak no kasta. Ang mga no agin enjoy dalaeng. Ngam siyak, addaak dito'y nga agrigrigat. Doon ti pagandala makabsat mo, saan ka di? Wen, ngam jay lakatukad ti kasapulan dat ititid ka. Kat adakadakwadan no agtipid daw no saan. Sa bagay, maawatan ka. Kat sika, pudno ati anak mo kanti inamlaeng ti agnumar iti kwartam. Ngam anyangay ti ammom, no addamot mananggun daway, kat utang da nga utang iti inam. Sa bagay, husto ka. Kat ti dakes,
Saan da nga amo ti agbayad? Iso a kontrolam latat ipawit mo. Iti kasta, numapanda umutang ka ni nanang mo, awan maitid na. Wen, husto ka matkit di. Orno ngagtidad duma. Tapno sigurado asaan ama sayang. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay ita alawas a napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, siningir ni Nana Lolit ti tangdan na iti impaaramid kenkwana ni Sheila. Kat aramatan nanto kas ebidensya, no bilang taiso ti mapabasol iti panagpukaw ti ubing. Iti sabali abangir, binagbagaan ni Perla ni Corazon, adi na ipaw iti amin amat gadan na. Taamangan no masayang laeng. Papagayam, denggen tituloy ti seryetay ita alawas a napauluan. Naikari. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Pudno ati anak, kan ti inamlaang ti agnumar iti kwartam, pren. Ngam anya nga iti ammom. No adamot man ang gundaway. Kat utang da ka utang iti inam. Sa bagay, husto ka. Kat ti dakos, saan da nga amo ti agbayad? Iso a kontrolam latta ti ipawit mo. Iti kasta, no mapanda umutang ka ni nanang mo, awan maitid na. Wen, husto ka matkit di. Orno ngagtidad duma. Tapno sigurado asan ama sayang. Tasya, talaga akasta ti araramidak. Agbambannog ta dito'y abroad. Ngam sabali mo ti agnumar. Utangan da iti Pilipinas. Sa ita, di damot agbayan. Husto ka. Ada na sa unina ng kanyak iti na minsan na panagsaumi. Abi mulod ka no tay kaaruba mi iti kwarta. Diyak mat dinamagan no nagbayad wano saan. Day takad nga rod. Iso aday tay para iti kasapulan dalaang ti ipawit mo. Nakadanong tan dito'y balay ni Albert. Kasano? Bumabatan. Taing tapay kape. O sige, sa bagay, kaya't ko ti aginan nabiit, sakbay nga gawid ag. Alang rod, umay kan. Bumabatan. Bali may katlon adaras da ito nga imayak dito ayan nyo. Wen, ti umuna, idi kasangay ni bakat ko. Ti may kadwa, idi kasangay ko. Ngam talon atawon tinapalabas. Saanan anasunutan pa'y. Tatunggal awisan ka. Busy ka mat. At dalat ta mairana apapanam. Kasta ka di? Ala, bumabatan Albert. Intag ka pe. Ma'am Amanda, simbang putan ni Sir Danay. Ada kadwana. No kasta, adda ni Dani. Kasla nakit-kita kunjay kadwana. Kasla isuday jay taybos na. Ni Albert? Wen ma'am. Sige ma'am, tasabtak ida di tarwar. Sige, kat isaganaam ida iti merienda. Wen ma'am. Sige sir, agtugaw kayo B8. Tamang isaganak iti pagsangwan yaw. Sige, Nana. Anya ti kayat mo nga inuman, Albert? Kape. Nana, mangisagana ka iti kape. Sige sir, adda linutok a merienda. Patsyak ka magustuhan niyo. Sige tainak nang isagana. Dani? Amanda. At damat gaya man anak yo. Wan Sir Albert. Adan anak mi ka ni Dani. Amanda. Anya ti... Sige, mabit lang Tainak ipaida ni baby Giseled. Amangan ngamin numalukag. Sige, panawan kayo pa'y. At dagaya man anak yo. Kunak no awan.
Sa aming anak ti uban ni Amanda, Albert. Jack amo no sino ti akin anak. Nalabit nga impawer dala kan kuana. Ha? Sapay kasla anak yo. Tanagmayat ti isam ni bakit mo. Amumutan ti agraraman iti anak. Una yung tagraraman. Nabayagan akayat ni Amanda amaagdaan kami iti anak. Nga maging gayta, saan kami pa'y anaparaburan? Addan tulat ta. Kasta tinapasamak, Dani. Iso asige. Inawat kon ti ubing. Kaasimat. Kastagayam. Angela tinagan ti ubing. Kat Mercedes tinagan ti inana. Anyamot ten? Maiturad na maisina kan kuana ti anak na. Kasta talaga. Taan niya nga rod. Kat garangganjang mat akas iti kunana. Nailauan iti sabali a lalaki. Kat di na kayat amadadaal ti relasyon da nga agasawa. Di na kayat nga adda pamanatnat aliniputan na ti asawa na. Adda ngamin iji abroad ti asawa na. Iso ang nagsapul iti arakop ti sabali a lalaki. Ala, tanga inawat mo day tanga ubing. Makaamu ka nga rod. Ngamawan to nga ta ti parikot nga ipaay na day ta. Panagkunak kat awan. Kan may saan kumat aparita ni Nana Mercedes amang sarungkar iti anak na. Silulukat tiri daw tayo para kan kuana. Sige, sikat ti makaamu. Basta tinapatag, ay wanak ti ubing, gapo takasapulan na. Kaasimat. Ala nga rod, awanan makunak iti dayta. Ay wanam latta nga rod dayta nga ubing. Laglagi pang tiimbagak arason. Diyak kayat nga agdumata iti rason. Iti kanito nga agdamag ni Albert may papan iti ubing. Wan, ma'am. Ala, inka ilukatan iti gate ni Albert. Taitay pa'y ngagbusbusina. Wan, ma'am. Sige. Nalpasan ti parikot ko. Awanan ti ubing. Awanan ti siit iti dalan ko. Kumusta ti seminar mo, Albert? Di nakagkan akasta. Kasla saan tang agasawa iti kasta panagkadkad mo? Nana Lolit, kumusta ti anak ko? Sir. Awanin ti anak mo. Gaputa imay inala ti inana. Anya? Dayta ti pudno, Albert. Sana pud no dayta. Ti ko na kanyak ni Corazon, kat umadayo. Inulbudan na ka. Imay na inala ti anak na. Gaputa iso kano ti addaan karbangan iti anak yo. Maawatak ni Corazon. Gaputa anak na ti ubing. Kan may nasaysaya at no dumakkel kan kwa na ti ubing. Saan amabalin? Napatag kanyak ti ubing, Albert. Nga uray saan asyak ti inana. Ngam awan mabalin ko. Tani Corazon amis mo ti imay dito'y balay. Amo na dito'y balay. Gaputayin surot mo, idi addapas kan dito'y. Nagatapak idin kada kayo. Ngam ko namat a sekretaryam lang. Iso asaan ako na nagtagtagari. Tagayam. Sumardeng kan. Di mo kayat amang ti panang lipot mo kanya. Awan ti nasaya ta pagturungan da ito asalitaan. Sige. Inna kon iti salit ko. Laglagi pong tinagsaritaan ta, Nana Lolit. Wan, ma'am. Ayawan pagdanagam. Jakmot kaya ti madaksan. Iso at talagang agulimekak. Nasaya at launay. Ala, inka nagluto. Ta sigurado ang mabisin ni Albert. Itay pa'y anak kaluto ma'am. Nukas na, apaman ang makainanan ni Albert. Isagana mon tilamisaan tamangan kamin. Wan, ma'am. Ipasigurado man na imas ti sidaan alinutom. Wan, ma'am. Linutok tay paborito ni Sir a pinakbet kan tinuno nga ikan. Sige, isaganam to nga rod tilamisaan para kada kami iti asawa. Tainak pa'y ag-shower. Kayat ko anabang luak asumango kan ko na. Sige, ma'am. Di uray man ibok-bok mo ti bang banglo di tabagay. Tadi nakamot kayat akaida ni Sir Albert. Agraraman.
Lolit, sika man ti pagdamagak. Ibagam ti pudno, may papan iti ubing. Senyor. Ibagam ti pudno. Wan, senyor. Sa anak nga aglibak kada kayaw. Ni Corazon ti inmay dito'y balay. Saan asimrek diti unag. Ngam inuray na ti ubing ijerwar ti gate. Aniya, Siyak mismo tinangyawat iti ubing, senyor. kasta ka di. Ngam na ko na kanyak ni Corazon. Nga iti maisa nga aldaw. Kat awagan na ni Sir Albert. Ta ipakita na dagiti singay. Pudno ka di timbagam, Lolit. Amangan no agul-ulbud ka laeng, gaputa mabuteng ka. Maputengak? Ti anya, senyor. Nga mga no dakas kit dimat tinapasama kiti ubing. Nga miliblibak yo laeng kani Sheila. Ha? Ay, saan, senyor? Sa anak nga agul-ulbawd. Basta orayan laeng ni Sir Albert nga awagan ni Corazon. Tapno ipakita na dagiti singay. Day talaeng, tadi na imbaga no kaanaw. Bueno, mamati aken ka, Lolit. Itaman pa'y nga inawis nak nga uminom, Albert. Gaputa inalan ni Corazon ti anak mi. Anya? Impanaw na ti anak mi. Adi naman la impakada kanyak. Apay nga akasta. Nasakit tinakam ko. Natural sa pulang, takasarita. At damot karbangam iti anak yo. Jak amo no anya ti pinanpanunot na. Takala at akas jay ti pangadan na. Nalabit ang nakapagpanunuten. Adi na kaya't apag sinaan dagiti singin. Naimbag kumamat no kinasarita nakpay nga umuna. Tainik kak kumay ti dakkel agatad. Iti kasta. Adda si dadaan nga aramaten na kadagiti singin. Saan nakan nga inbibiyang kadagiti anak yo. Namala, sapay kuma, tagkikita kayong tumatlaang. Sapay kumatakasta. Ala, uminom ta, Dani. Danggayan nak nga uminom. Sige, sika timakam mo. Iho, manun alawas nga awan gaganay gayam. Papa, pampanunutek dagiti agiinak. No inuray na kuman ni Corazon, sakbay nga inya dayo na ti anak mi. Kinid daw ko kumakin kwa na nga itid na ti address na. Iti kasta, masarong karak ita. Awan pang kuntaka kadakwada. Gaputa nagsukat iti number na. Kanjak maten masapulan ti Facebook na. Ala, iwaksimon day tay ti panunot mo. At danasawam, kat isulatan ti pangpangrunam. Saan ko ang masursuro nga ayatan ni Sheila, Papa? Dakkel abidot ti panagkalay sami. No kumata nagkadkadak iti, kat imadayo aklangan. Nalabit nga awan napasamak akalaysa. Awanan ti mabalin mo, iho. Tasawa mo ni Sheila. Isulangan ti ipamaysam. Aday ta, nakaturugan ni baby. Napintas nga ubing ni Angela. Kaslapot nung anak mo, gaputa kas taunay ti panangaywan mo kankwana. Natural, ubing day ta, Dani. Ken, kayat ko asyak mismo ti mangaywan kankwana. Kat, sa dinuit ti ayan ti inana. Saan nan nga imbaga ti address na? Basta ti kunana, umaylat ta sumarungkar ditoy. Amangan kit dimat, no kinidnap na day tangawbing. Kat sikat ti mapabasol. Nasaok day ta kankwana. Ngam na kunana asaan adakas a tao. Dayjay lakano at talaga ti rason. Di na kayat nga da ebidensya, iti pananggulib na, iti asawa na. Ne, nagadumot na itaginatgatang mo apara ka ni Angela, Nana Mercedes. Uwan, ma'am. Apay, pinawitan na ka ti asawam? Iso ang nagado ti ginatgatang mo apara iti ubing? Uwan, ma'am. Bayam laang agumatangak iti para iti ubing, ma'am. Ngam, Nana Mercedes. Kas iti nakunak, sarong karak laang ti ubing, ma'am. Si kanto ti mabangunan na nga ina.
Mas daawakan ka, Nana Mercedes. Apay amas pilyam ti asawam, ngam ti anak mo. Mama, ada nga mindua pa'y nga anak mi kanila kay ko. Iso adyak kayat amadadaol ti pamilya me. No kasta? Amo dagiti anak mo nagsikog ka? Oh, di agipulong da iti amada. Saan da nga amo, ma'am? Tadak mo't diti syudad. Kat saan ka nagaw-awid ijay lugar mi, idi masikugak. Kasta ka di? Iso nga awan makaam mo ijay lugar mi ang nagsikugak. Tana ilamang ko, ma'am. Ngam, sigurado ka ka di? Asyak timang padakkel iti anak mo? Uwan, ma'am. Basta sarong karaklat ti anak ko, ma'am. Albert, kayat mo ti maadaan iti anak. Saan ka di? Adto ya. Si dada anak amang ipaaykan ka iti anak. Iso aditoyak silad mo ang matulog. Oh, Albert. Oh. Induron nak. Jak kayat nga arakupan nak. Ala, rumwar kan dito'y salit ko. Saan ka nga ay ayatan? Agingga ka dita. Kat dinaklat ta masursurong ayatan. Manun atawan ta nga agasawa. Ngampulos adita nagkasilad. Albert, kasapulan ka. Rumwar kan dito'y salit ko. Dayjay ka di ako rason tilinaon na tati puso kan panunot mo. Rumwar kan dito'y salit ko. Kat jakon kayat nga umanig kapay dito'y. Kaano ang masursurunak nga ayatan, Albert? Lading itak. Ngam iti kaano man. Saan kanto apulos ang ayat? Senyor, rimwar ni Ma'am Sheila. Rabiin, ay ang papananda ta. Saan ka diyan nagpakada-kada kayaw? Saan, Mart? Kasla agong ungot ngamin iti arimwar iti silid ni Sir Albert. Anya? Wan, senyor. Imunag ijay silid ni Sir Albert. Ang mga no pinaay ni Sir Albert iso ang maditirik nana. Iso aday jay, agong ungot arimwar. Pinaay ni Albert? Ala, di yung maawatan ti kayat ko asawon sinyaw. Ay, pilya ka matlolit. Awan lati di mo maibagbaga. Ipod numot, senyor. Hey, kanayon ang nakasyorpan ni Ma'am Sheila. Langa na ti manggargaray. Ngamsan mo't apampansinan ni Sir Albert. Malakit din. Ingkan maturog. Aginanakan, tane, rabiin. Ay, uwan, senyor. Sa bagay, agbusinan to ni Ma'am Sheila inton sumangpaut. Saan to nga ta maurnos ti relasyon da Albert kan Sheila nga agasawa? Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, sinarungkara ni Nana Lolit ni Maria Angela iti sidong ni Amanda. Nakisarita latta daytoy. Asarungkaran na latta kumati ubing. Imanugot mat ni Amanda, tamaawatan na daytoy. Iti may sa arabii, kayat ni Sheila ti maturog iti silid ni Albert. Ngam pinabainan ni Albert daytoy. Nasair nga rod ni Sheila. Nakapungtot, iso nga uray rabiin, katrimwar iti balayda. Nasiputan mat daytoy ni Nana Lolit. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas at napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Wan, senyor, imo nag-ijay silid ni Sir Albert. Abangan no pinaay ni Sir
Iso ama ditirik na hala. Iso aday jay. Agungungat arimuar. Pinaay ni Albert? Ala, di yung maawatan ti kayat ko asawan, sinyaw. Ay, pilya ka mat lolit. Awan lati di mo may bagbagay. Pudno, ba't sinyaw? Kanayaw na nakashort pa ni Ma'am Sheila. Langa na ti manggargaray. Ngam saan mo't apampansinan ni Sir Albert? Mala, ingkan maturog. Aginanakan tane, rabiin. Wad sinyaw. Sa bagay, agbusinan to ni Ma'am Sheila intun sumangpag. No sa dino nga tatinapanan na, katrabrabeen. Uy, ikan na pa iti ara. Kaya't kupay tagparta. Waiter! Yes, ma'am. Ikan na pa iti ara punak. Darasan! Yes, ma'am. Corazon! Nagagaw kay dasawa! Balsan ka! Dinakmayan ti asawa! Kapakan ka! Albert, agsapan. Ngam saan pa asimbang pat ni Sheila? Itala ka di amadlaw yun ay papa. Kanayon nakasta ti aramid na. Saan pa yun nga agawid no daduma? Apay no bagbagaam. Nga agbalbaliwan. Katurnusan nyo ti relasyon yung agasawa. Saan ko maisuro ti bagik ang mga yatkan ko na papa? Ay, nuamukla ko maakastoy ti mapasamak. Saan ko kumaidin nga intulok nga kalay sa Sheila. Dakal ngamin ti utang ko na imbaga na kami ti amana. Gapo ta isu idi tinangispal kanyak, idi na disgrasya kami ti lugan. Impan na kiti ospital. Ijay mata na ng rugi ti panagpagayam mi. Baknang da. Adayo amas baknang da ngam da tayo. Papa, asawa mo ni Sheila, kat sursurwam nga ipateg. Diyak kaya't asursuruan nga ayatan ti kaskan kwa na a babae. Sipod nagkalaysa kami. Awan sa baling ay naramid na, no di ti aglang ay. Ad-adan adyak kaya't asursuruan nga ayatan. Gapotawan respeto na iti pagtaangan tayo. Yawid na ti lalaki na dito'y balay. No kastang at datan iti trabaho. Anya? Agtukyat tiriknak, no kastang agkanak ni Sheila, papa. Iso ano mabalin? Pumanaw ko man dito'y balay. Agawi din itinaganakken kwa na. Manumot tan abulan tinapalabas. Sipod siyak ti mga aywan ka ni Angela. Asidag tiriknak kan kwa na. Nakaturog manen. Kasta ka dilat ta day tanga ubing? Nakaturog a kanayon? Gagangay iti ubing Katno iti rabii, nakariing mat. Kanayon ka amapuyat. Ngauray siyak, mairaman mo't ten amapuyat. Tasyak pa yan, ti pagtimplaam iti gatas na. Gagangay Tamay sa ka nga roden nga ama. Di kan agreklamo. Kan ipatagtaday tanga ubing. Ngamin, kasimat. Data ti makatulong kan kwa na. Kanayon ka diya sa rongkaran ti inana? Uwan, saan nga agliway? Kasla pinagbalin na kan at taga-awir ti anak na. Adda ita dito syudad ni Nana Mercedes. Ngam adda trabaho na. Di na maaywanan ti ubing. Nang runa, tapi manaw lakat nga rod pa'y sigod nga agaw-awir. Masapol mat nga agtrabaho. Tapno adda ipawit na iti pamilya na. Kunamat nga adda nila kay na iji abroad. Agtrabaho lata kano, nga uray adda nila kay na iji abroad. Takayat na ti makaurnong iti bukod na alingan. Ay, naglakalakan kwa na nga impadawat na ti anak na. Saan, Dani? Isungarod akanayon nalata sa rongkaran ni baby. Ngamin, kailiw namat. Katawan sa bali ang makatulong kan kwa na, no di data. Sana bali, tawan mo't anak ta.
Isu nga awan parikot iti dayta. Ay, nasayaat kay iti padam a tao. Ala, sapay kuma, tamasupapakan ti kinasayaat mo. Ket paraburan na ta ti Diyos iti anak. Albert, saan na nagaw-awid ni Sheila? Imawag kanyak ti inana. Adda kano ijay balayda ni Sheila. Kastagayam. Saan mo ka di asurutan? Saan, papa? Diyak kailalaan ni Sheila. Dakes ti ugali na. Asawam lataday jay. Manon atawan nga agasawa kami. Ngem awan makitak apakaay aywak ken kuana. Makunamday ta. Gaputad na sa baling ay ayatem. Ni Corazon. Wen, papa. Iso ti ay ayatek. Iso ti kayat kong agbalin nga asawa. Ngem sayang. Naladaw ti panagsabat ti dalan mi. Iho, Baybayan nyo latan ni Sheila. Tagnad ije balayda. Nasaysayat no kasta. Tapno ijay nan ayawid ti lalaki na. Saan adito'y balay? Nanalolit, imayak ta kayat ka abalaagan. Ma'am, Diyak kayat nga agipulong ka kin ni Albert may papan iti anak na. Laglagi pa mati pang takin ka. Maiturod ko nga aramidan kat sa anak nga agang angaw. wen ma'am, di ka agdanag. Ta saan kunto nga ibagakan ni Sir Albert? Nga awanen di anak na, kinanti ti Gray. Kinan titigre. Kawan, kasyay laag ti panang ibalikas ko. Ay ngam, awanen ma'am. Nayano din, ijidak ko lakarayan. Nasaya at launay. Ewan ma'am, siya ka mismo tinangyanaw. Kat siguradaw, nakadano nun iti kaadalman apas iti karayan. Adan iti lubong dagiti buaya. Ya. Pakaragsakam ka di atalaga ti pandakapukaw ti ubeng, ma'am. Launay, nanalolit. Launay. O, ala, mapanak pa iti silad ko. Taad-daalaak nga importante. Sakbay arumwara. Agnaad ka ka din atalaga iji balayaw, ma'am. Di kandang mag-adamag. Awan bibiyang mo. Perla, naragsakak. Gaputan nakasaritak ni nanang iti cellphone. Kat ko na naapimig sa kanon ti bagina. Uy, nasayaat no kasta friend. Anya nga min tirikrik-naan na. Agkakapsot nga min idi. Sakit anda pa'y asmana. Agtrabaho ka mat iti opisina ni Albert. Ngam apay ngay, adi mo impaagas. Ilimlimad ni nanang ti marikrik nana. Di na kayat nga gastusak para kenkwana. Urnungat ka no para iti masakbayak. Ay, anyan? Ngam, dakkel ti tulong ni Albert. Taga po iti kwarta nga inted na. Kanayon ang ti panagpa-check up ni nanang. Nga aging gaita. Ay, nasayaat nga rod ano pimiksan. Tapno napigsa ang mga iwan iti anak mo. Ay, Perla. Apay ajak malipatan ni Albert. Kailiw kon amakita. Ay, sus. Anya nga tano awagam. Kat, pakumusta am ti anak yo. Ha? Alahan gayam. Pakumusta am laang mat ti anak yo. Saan mo siguro ang nalipatan ti numero ti telepono iti opisina da? Oh, ijay ati pang kontakam kanikwana. Agamakak, Perla. Amangan no maamuan ti asawa na. Kat pagikaruan na ti anak ko. No kasta? Agan anus ka nga rod Kanusam ti ili mo kan ni Albert. Albert, imayak iti opisina yung takayat ka tulungan iti trabaho. Diyak kasapulan ti tulong mo. Albert, talaga ka di adinak maayat. Naibagak day ta idi paylay. San amo ba yan? Among ka di no apay nga agrebrebel detirik na. Gapukin ka.
Di kag pabasol iti sabali. Gapo iti madi nga aramid mo. Gapot ang uray anya ti aramida. Di na kumayat. Anya ti inaramid mo anak ay aywak. Ti ka di manggargari kanya. Albert, Saan nga umdas ti kinaseksim? Tapno maayat ka. Sipod pa'y. Di ka kayat agarawan. Gapulaang itiday ta arason. taas sino ti ayatan. Daychay ako rason. Sumardeng kan. Awan serbi da ito'y asaritaan. Nukas ta nga ron. Agsinatan. Ngambalsan ka, Albert. Laglag ipom dayta. Naimbang ta nakita ka dito ruwar ti opisina, Dan. Sheila? Sheila, kun kunamlatan kanya. Mamirmiraot. Sorry, Ma'am Sheila. O sige, umunag ako dito opisina. Bastos. Apay ako na mabastosak, Ma'am Sheila. Kasarsarita ka pa ilaang. Ngam panawan na kon. Anya ka dito ibagam, Ma'am. Bueno, umay ka. Sumurot ka kanya. Dito iti kayat ko ang papananta. Tanaul-ulingan. Anya ka dito ibagam, Ma'am. Amom ka diti ayan ni Corazon. Jack amo, Ma'am. Ikan kay ti dakkal agatan. Nulakit ta maisurong kanya ti ayan na. Imadayo ni Corazon, Ma'am. Gaputan na amiris na abiddo ti relasyon da ni Albert. Kayat ko ang makita ni Corazon. Ibagam kanyak ti ayan na. Kat ikan ka iti dakkal agatan. Jack amo, Ma'am. Pasensya kan. Ngamawan maisungbat ko kan ka, maipapan kan kwa na. Talaga ka di nga inayat ni Albert ni Corazon? Ni Albert ti pagdamagam iti dayta, Ma'am. Taisulaan ti makasungbat iti dayta. Awan ka di ti masaom kanya. May papan kadakwada kin ni Albert. Talaga ka di nga agin inayat da? Awan amok iti dayta, Ma'am. Ni Albert ti pagdamagam. Saan asya? Kasta timbagak iti asawam, Albert. Isu aday jay, nakaungot kanyak. Agin didiak ka no. Gaputadyak kaya ti umawat iti dakkal agatad. Idinto, tamamirmira utak lang arudan. No apay nga minasimurot kapay laken ko na. Kaya't kula amaamuan no anya ti kunana apagsaritaan mi. Tagayam, ikanak kano iti dakkal agatad. Basta ibagak kan kuana no sa dino ti ayan ni Corazon. Katulungak kano amang sapul kan kuana. Tanya ti plano na. Di na nimbaga. Nagdamdamag kanyak no ay ayatam ni Corazon. Kat imbagak, asikat ipagdamagan na itidayta. Gaputadyak ammo ti sungbat na. Isu aday jay, nakapungtot kanyak. No maminsan, saan ka na sumurot kan ko na? Una, ngamin, sikat ikanunungak, saan nga isu? Nasaya at tada ka man nun, Nana Mercedes. Napan nga minakitsenda ni Nana Milay. Isu nga awan agluto. Bantayam ni baby, tasyak ti agluto. Ado ti makandita at tinapay. Ngam, inapoy ti kayat ko. Ay, siya kung ti agluto, ma'am. Taimas ti lutok. Sika? Saan ka di arong bang lang abantayam ni baby? Takailiw mo? Kailiw ko, ma'am. Ngam amok, anabanog ka, anangaw awir kan kwa na. Saan abalita nakaturog? Iso asya kung ti agluto. Di kagdanag, ma'am. Naimas ti lutok. No kasta, mapankalatan di ta kusina. Kat makaamukan, noan niya ti lutom asidaan, Nana. Ne, adaw mauawag iti cellphone ko. Video call. Corazon? Hello, Albert. Agyaman akta sinong batang ti video call ko. Corazon, kumusta kan? Nasaya ataklat na. Sige, kumusta kan? Ganti anak na, kumusta matan? Anya? Anak ta? Saan ka di nga imay mo sinukon? Kat inya dayong kanyak? Naku na ni Sheila ang nagpakpakaasi ka kano.
Iso nga inted dati ubing kan kay. Saan, Albert? Adaak dito'y balasiw taaw. Kasano ko mapasamak tikas na? Anya? Albert, kayat mo ka di asawin nga awan ti anak tay ti sidong mo. Corazon. Ayan ti anak ko, Albert. Ti ko na danana lolit kan Sheila. Si ka mismo tinapan ije balay, anang sukon iti anak ta. Manon abulan tinapalabas. Saan, Albert? Adaak dito'y balasiw taaw. Albert, ti anak ta. Sa dino ti ayan na. Amang ano dadak sa napasamak ken kuana. Mamati ak nga awan dakes a napasamak ken kuana. Ala, agkalma ka. Takasaritak danana lolit kan Sheila. Pindot na talaga ti pangandang ko. Rumba nga saan ko nga imbati ka ni Albert, ti anak ko. Unamot nga min, amas naranyag ti masakbayan na, no dumakkel iti amana. Perla. Katsapay ko tawan dakas na napasamak iti anak mo. Nangipananda Sheila kan ti katulong iti anak ko. Anya ti naramid da kan kuana. Imposible mo't, pinagaramidanda iti dakas. Mananaga na ka talaga. Anya tinapasamak iti anak ko. Agkalma ka, Corazon. Mamati ak nga awan dakas na napasamak iti anak mo. Urayam ti awag ka ni Albert. Barang nasarakan nan ti anak yo. Waiter! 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 Ito na pa iti anak. Darasam, natangal amin nga arak yun. Ang lamasakit iti anak. Senyor, ay dakas sa damag. Imawag kanyak ni Sir Albert. Anya dayta? Anya daka sa damag. Ni Ma'am Sheila. Ada iti ospital ta na disgrasya. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Nadisgrasya ni Sheila? Wan, senyor. Sapay kumata makalasat ni Ma'am Sheila, senyor. Makalasat nga ta ni Sheila, itipan nakadisgrasya na. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy teserya tayo itaalawas anapauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas agsangsangit ni Corazon. Gapu iti naamuan na amanun abulan tinapalabas ngawan ti anak na iti sidong ni Albert. Iti panagawid mat ni Albert, tapno kasarita na ni Nana Lolit, adda imawag kan kuana, kat impakaam muna nga adda iti ospital ni Sheila. Inawagan mat ni Albert ni Nana Lolit, kat impakaam muna tinapasama kan ni Sheila. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu itaalawas anapauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Senyor, dakas sa damag. Imawag kanyak ni Sir Albert. Oh, anya dayta? Anya daka sa damag? Ni Ma'am Sheila, ada iti ospital. Na disgrasya. Kasta ti ko na ni Sir Albert. Nadisgrasya ni Sheila? Huwag, senyor. Sapay kumata makalasat ni Ma'am Sheila. Apay ana disgrasya? Anya tinaramid na? Jakam mo, mapanak ka no ito iti ospital, senyor. Kasta ti ko na ni Sir Albert. O sige, mapanta adwa. Inawagak matanti ina ni Sheila, papa. Agturungan dito ospital. Unay nga minen, tanabarte ka nag-drive. Kastati ko na dagiti nangyag ken kuana dito ospital, papa. Ken na ko na ti doktor. A dead on arrival.
Aniyan. Albert, abalayan, kumusta ti anak ko? Apay amorge ti imbagada pagdiretso Iso da ita ni Sheila. Nabungan iti puraw nga ulas. Saan? Saan nga iso dayta? Saan nga iso? Ay, ikatag ti abong na. Sheila, iha! Sheila! Nabanod tinanginuganan da iti bangkay ni Ma'am Sheila, sir. Nanalolit. Sungbatan nak iti salutsudaken ka. Ket tipud no ti bagam. Ha, sir, anya ti saludsudam. Ayan ni Maria Angela. Ha, Amok asan ka dakas sa tao, nanalolit. Iso ang mamatiak nga awan dakas anapasamak iti anak ko. awan pagdanagam, sir. Nasaya at ti kasasaad ni Baby Angela. Maay ayuhanan anaimbag. No kasta, sa dino ti ayan na. Sige, sir. Kalpasan ti pan nakaitabon ti bangkay ni Ma'am Sheila. Mapantay iti ayan ni Baby Angela. Sigurado ka kading awan dakas anapasamak ken kuana. Wan, sir. Katno kanayon ko asarungkaran. Ngam ilimlimod ko kan ni Ma'am Sheila. Diyak kayat ang maamuan na asarungkarak ti ubeng. Kasigurado adakas ti aramidon na kanyak. Anya ti kayat mo asawan? Tinangdanan nak ni Ma'am Sheila amang pukaw iti ubeng, sir. Tadi na kayat. Nga da pa kalaglagi pam ken ni Corazon, sir. Katno jak agtungpal iti kayat na. Amangan no iso amis mo ti aggunay. Kat dakas ti mapasamak iti ubeng. Anya? Ada nasarakak anasaya at ipanagpuspuso na. Kat imbatik ti ubeng kadakwada. Kat ti pagyabanak, imanugot da akanayon ko asarungkaran ti ubeng. Imbaga kadakwada nga anak ko ti ubeng, sir. Kasta ka di. Anyan ang nagdakas ti panagpuspuso ni Sheila. Agraman ubing. Iraman na iti kinadakas na. Siningin ko ati swildok, sir. Tadanda ni Dina itad. Ha, ti kunana. Si Reban nak. Ha? Saan na mabalin Dakkel agatad tinted na, sir. Ngam isumot lang tigas gastos ka para kan ni Baby Angela. Nga oray amok nga damot mabalin tayo nang ibatsak iti ubeng. Agyaman akin ka, nanalolit. Inya dayong ti anak ko iti mabalin apak paggadan na. Uwan, sir. Di kagdanag. Kalpasan ti tabon ti bangkay ni Ma'am Sheila. Kuyugan ka amapan ija ayan ni Baby Angela. Corazon, Kasano, Albert? Kumusta ti anak ko? At nakatidakas anapasamak ken ko, ana. awan, agkalma ka lang. Awan dakas anapasamak ken kuana. Sa dino nga ron ti ayan ti anak ko. Natalgad ti kasasad na. Awan ti rumbang apagdanagam ken kuana. Kayat ko amaamuan. No apay anag parang asyak tinangitalaw iti anak ko. Aramid ni Sheila daytoy. Ngamkas itinakon-akon. Natalgad ti anak ta. Ket awan ti rumbang apagdanagam. Agi amanak no kasta. Ket sika, kumusta ka mat ita abroad? Nasayat mat. Kanayon ka kumangagan anad. Ket kalpasan ti pan nakaitabon ti bangkay ni Sheila. Asikaswak ti panagawid mo. Anya, bangkay ni Sheila. Ti kadi asawam ti dakdakamata. Juan, madama ita ti pan nakalamay na. Pimusay ta na disgrasya. Nabartag ka no ang nagmaneho. Kasta ka di. Makipagladingit ang Albert. Kalpasan ti tabon. Kayat ko nga agsublikan dito Pilipinas. Tas sika mismo ti mga iwan kadag iti ubing. Sige. Asikasumpay ti panakay tabon ti asawam, Albert. Pagsaritan tanto da iti sabali agundaway. Ket manen,
pagladingit ah. Agyamanak, korason. Nasayaat nga rod no awan dakos ang napasamak iti anak mo. Ay, kunak ngamin kan ka, di ka unay agdamat. Sangit ka, sangit. Kita man talangam ita. Kalat akim mutong ka. Nasayat ka no ti kasasad ti anak ko, Perla. Ngam amom. Ada may sapay anamuak. Anya dayta? Pimusay ti asawa ni Albert. Ha? Ala, apay ngay. Nabartag ka no ang nagmaneho. Ay, sus. Dayta, tirigat na. Ay, una yan. Apay ngamin nga agmaneho. Kat amuna anabartag. Albert, amo kadi mo inayat ni Sheila. Kat dayta ti pagsaksakitan tinakam na. Pakawan hendak. Tasaan ko ana sursuro nga inayat ni Sheila. Nupay kasta. Sana may parbang ti inaramid na. Ama pan nagbartak sa nagmaneho. Ngam kasta ti sigod nga aramid na. Kanayon na bagbagaan ni Papa. Ngam sana dumag. Awanan ti anak ko. Ti kakaisuna nga anak ko. Pabasulen dak kadi iti ipupusay na, Mama. Saan, Albert? Tamok ti ukali na. Awan pa nagbaliw na. Kana amak pa'y alipliputan na ka. Amok dayta. Namin anon adaras nga inaramid na dayta. Ket dayta pa'y timaysa, adyak pangayatan ken kuana. Nupay kasta. Jakmet kalikaguman akastoy tinapasamak ken kuana. Albert. Awan sabalya pabasulan ni Sheila itinapasamak ken kuana. No di iso matlaeng. Una yun tinapasamak iti asawa ni Sir Albert. Inak ita makilamay. Umay ka kadi. Sige. Nilaangan na namilay ti makaamo ka ni Angela. Sigurado ka sumurot ka kanyak? Kababain mat ka ni Sir Albert. Lujak man laag pakita iti panakalamay ti asawa na. Alang rod, agpalaskan, tamapantan. Sana ka makaturog, Perla. Apay, anya ti pampanunutam? Ni ka di Albert? Tamay sa itan abalo? Sana. Di kagsaway ti kasta, Perla. Kaslakit din pakaragsakak ti panakabalo ni Albert. Iti kasta nga ibagbagam. Kat, anya nga ro ti pampanunutam? Kuna na ngamin nga si kasuan na ti panagawid ko. Kalpasan na may tabon ti bangkay ti asawa na. Tanasaysaya at kanuno siya ka mismo ti mangaywan ka dagiti anak mi. Katuan mo't, nasaya ato kasta. Ay ngam, sika ti mangudang iti dayta. Sayang mo't wag supliak iti Pilipinas. Kakaysuna nagsayat dagiti amo ta dito eh. Ala, panunutam ana imbag korason. Ha, Ma'am Amanda? Ada ka dito'y lamayan? Kapinanom ni Ma'am Sheila. Asawa ti boss nila kay ko. Ha? Apayakas namas na o kalaunay na Mercedes. Kaya't mo asawan? Boss nila kay mo ni Sir Albert? Saan laang abos? No di kat aggayem da. Ay kasta gayam. Ay, anyan apan nakairanranana? Anya ti kaya tiyo asawan? Kwa ngamin, Ma'am Amanda. Boss ko ni Sir Albert. No kasta, isugayam ti kunam abos mo. Adi mo mapanawan, gaputa na singpet da. Wen, ma'am, boss ko ni Sir Albert. Abalayan, maudin da ito'y arabi iyapan nakalamay ti bangkay ni Sheila. Mahitabo na ninton bigat. Wan, abalayan. Awan mabalin ko, no nagpatinggala dito itibiyag na. Ngamno kumata saan ang nagbartak ang nagmaneho. Saan kumana pasamak ti kastoy. Anya nga rod,
Di tay may baga no kasano ti pupusay ti tunggal maysa. Kat nalabi ta kasto'y tiwagas ti pupusay na. Di tay amo dagiti pagteng iti biyag tayo. Sayang abalayan. No kumata na saya at nga asawan ni Sheila. Naragsak na kuma ken ni Albert. Kasta mo tinamnamag idi gambidot gayam. Gaputa sa andaan naragsak. Ala, anyang arod. Saanan ang maisubli tinapalabas. Nalbasan ti tabon, iho. Wen papa, Adda na sa kanyak ni Lolit may papaniti anak mo. wen papa. Agpakuyog aken kwa na ita. Amapan ijay ayan ti anak ko. Panagkunak, awan tinagbali na pariko ti anak mo. Ngamin, nasaya ta tao tinang ibatsan na. Wen papa. Ket pagyamanak unay dayta. Ala, agrubwat ka nga ruden. Taytay pa'y ang nakarubwat ni Lolit. Daytoy abalay tinang ibatsyam iti anak ko. Wan, sir. Kaya't mo asawen. Dadani kan Amanda ti mga aywan iti anak ko. Ay, jak ni namnama akasta, sir. Namwakla di lamay agayim mo gayam ti asawa ni Ma'am Amanda. Nga ben, nakitak ni Ma'am Amanda, idiin may da nakilamay. No kasta. Ti ubing nga uba idi ni Amanda ang nakitak. Kat iso ni Angela. Di mo na irupaan ti ubeng, sir. Saan? Insarak aminan ni Amanda iti seleda. Iso ajak nakita ti rupa ti ubing nga ubana. Ay, anyan apa nakairanranada, sir. Ngam, nasingpot ni Ma'am Amanda. Awan makunakken kwa na. Dayta ti pudno anapasamak, Ma'am Amanda. Saan ko apudno nga anak ni Baby Angela? Anya? Gapo iti kinadakas ni Sheila. Iso akas to'y tinapasamak. Ken, lolit ti pudno anagan ko, ma'am. Saan ang Mercedes? Jak matukod da panunutan. Adakas gayam ti panunot ti asawam, Sir Albert. Pudnot ako nam. Naimbaglaan yan. Tanasaya at atao ni Nana Lolit. Kan masirib. Kat amo na tinararamid na. Kan naimbag. Tas sikatin ang ibatyan na iti ubing. Gaputan na saya at kayo atao. Wen, inaywanan mi anaimbag ti anak mo, Sir Albert. Agraman ni Danny, kat kanayon ang mapuyat. Gaputa iso ti agtimpla iti gatas ni Baby. Agyaman ak unay kada kayo. Kasano? Iisubliyo ti ubing iti balayo? Saan nga taan nasaysayaat no agyan pailaang dito'y balay? Amanda. Sana bale, awan pagdanagam, Sir Albert. Saan ang mabaybayan ni Baby Angela? Umay munto sukunan ti ubing. Iti sa bali ang gundaway. Ngam saan kumapay nga ita? Ay, jak ni namnama. Nga anak mo gayam ni Baby Angela, Albert. Amom ka di. Nga oray siya, ket kanayon na mapuyatan. Wen, nasao kanyak ni Amanda dayta. Impatag ni Amanda ti anak mo, Albert. Kat idinaamuan ng anak mo, medyo nagliday. Ngamin, sigurado ang maisinakan kwa na ti ubing. Pagyamanak ta impatagyo ti anak ko. Agsangsangit idirabiin ni Amanda. Ngamin, mayadayon kan kwa na ni Baby Angela. Saan amaya dayo kan kwa na ti anak ko? Gaputa nawayalat ta nga umay ije balay. No addanton ijay ni Baby Angela. Ket no ita, patgak tikid daw na. Asaan pa'y lang nga ita ti panangalak iti anak ko. Nang runa pa'y kano, tamano lang nga aldaw tinapalabas, apimusay ni Sheila. Wen, narigatan, Albert. Ang mga nualalyaan na. Anya? Basta, agtungpal kalatta iti asawak. Sana bali? Tasan ang mabaybayan ti anak mo. Nga anak ni Muten.
Tada kami itan ti agpuy-puyat. Ngamin, no rabi aldaw para kan kuana. Ngam no iti aldaw, rabi para kan kuana. Gapu ta nakaturog latan no iti aldaw. Kasta ka di. Ala, agmulta ka. Pakanenak, ita a lunch break. Ariglado. Day talaga yan. Sige, Albert. Kastapay nga rod. Katagyaman na kiti pa nag-video call mo. Ikisnak tulatan ka ni baby Angela. Bye. Oy, nakaisom. Ah? Kapatawan dakas anapasamak ka ni Maria Angela. Kat mismo pa'y gayam ati asawa ni Danny ti mga aywan. Amamom day ta, Dani? Wen, katrabahwak iti opisina. Kan gayam ni Albert. Ay, kastagayam. Kat, anya nga iti imbagam kan kwa na. Agawid ka kadiitan, iti Pilipinas? Saan pa? Total, basit lang nga na panawan. Malpasan ti kontratak dito eh. Saan ang mapupuutan ti panaglabas ti panawan? Wan, husto ka. Kan, jak pa'y kaya't ti agpakita ita panawan ka ni Albert. Saan pa'y analpas ti panagpanes na? Amangan nga min no adamay baga dagiti tattao kanyak. Sa bagay, ah? Saan ko aplano ti makisinnublian ken kwa na? Ngam sigurado nga dalat ta masao dagiti tao kanyak. Anya nga iti ammom. No da kayo tinaikari, iti tunggal maysa. Iso api mo sa iti asawa ni Albert, kasta? Katuan, no da kayo tinaikari, uray anya ti mapaspasamak. Agsabat lata ti dalan nyo, kasta dayta. Perla? Ngam mamati ak, da kayo tinaikari kan ni Albert, iti tunggal maysa. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti paggibusan, ti seryetay wita alawas ang napauluan, na ikari. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, denggen ti paggibusan ti seryetay ita alawas na pauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Diyak kaya't pa'y ti agpakita ita panawan ka ni Albert. Saan pa'y analpas ti panagpanas na? Amangan nga min no adamay baga dagiti tao kanyak. Sa bagay, ah? Saan ko aplano ti makisinnublian ken kuana? Ngam sigurado nga dalat tamasang udagiti tao. Anya nga iti ammom. No da kayo tinaikari iti tunggal maysa. Iso api mo sa iti asawa ni Albert, kasta? Katuan, no da kayo tinaikari, oray anya ti mapaspasamak, agsabat latta ti dalan nyo, kasta dayta. Perla? Ngam mamati ak, da kayo ka ni Albert tinaikari iti tunggal maysa. Pudno nga ay ayatag pailaang ni Albert, aging ga ita. Ngam, saan kon akali kaguman ti panagsinublian mi? Ha? Apay ngay? Kapot na makonsensya ak. Kasla inagaw ko ni Albert iti asawa na. Ay ngam, kasano napilitan na ka? Saanan, Perla? Saan kon akali kaguman ti panagsinublian mi ka ni Albert? Maayayatanak at talaga ka ni Baby Angela. Kuma, pudno nga anak ko. Kita man nga agpayso ti pasama kanya. Saan taanam namaan nga anak gayam da Albert kan korason ni Baby Angela. Inturong ti apo adata ti mangaywan iti ubing. Iti kasta, awan dakas ang mapasamak kan kuana. Kasta una panagyaman ni Albert.
Ngam, malagip ko ni Nana Lolit. Anak na kano ni Baby Angela? Sa bagay, uray kas dyan ni Nana Lolit, tanapintas mat. Kan saan na madlaw abakat? Siguro, agtawon na day jay iti 42. 46 kano, kunana. Ket kasanon, numaya dayo kada tati ubing. Anya ti aramidam. Ha? Dani, Ay na, honey. Saan ka ngagsangit? Maragsakan ka kitdi. Tanatulungan ni Baby Angela. uwan. Kasta ti pampanunutak, hani. Day tala ang tamalidayanak. Numaya dayo kanyak ti ubing. Awan mabalinta. Kiddawan talangan iti Diyos. Asapay la kuma. Tamaadaan tantumat iti anak. Ma'am Amanda, nakalidliday ka manan. Nana Milay. Nay, nakaturog gaya mo ni Baby Angela. Kasanumat nga men kat dinigos mo. Iso aday ta, naimas titurog na. Wan nga rod, Nana. Ay, Ma'am Amanda, aging ka kadiita kat di ka pa'y laag sikog. Saan pa nga rod, Nana? Ngam, sa anak amaawanan itinamnama. Di muntumot ngamin kayat nga agpakita kayo iti doktor. Tapno maamuan no asino kada kayo tilupos. Diyak kayat, Nana. Basta mang namnama amaaddaan kaming tumatlaang iti anak. Ala, sapay la ko mga road, ma'am. Nakaturog gayam da Baby Angela kan Ma'am Amanda. Kabsat milay. Ay, won, kabsat. Sana balay. Urayak idang agreeng. Napuyat ni ma'am anangay aywan iti ubeng. Takasadumat ngamen, nakareeng no iti rabi Kat nakaturog mat no iti aldao. Ay, anyan. Ay, kaslapod na nga anak na ni Baby Angela. Sapay na sao kanyak ni Sir Albert. Akayat kanon ni Corazon nga alaan dati ubeng. Taipanda ijaayan ti ina ni Corazon. Inton umay alawas daytan kabsat. Tas sumangpot pa'y ti may sa at taga-aw-awer. Anya? Wan kabsat. Tapno sanda ka nung agin na dayong agsingen. Ala, no kasta ti kunada. Awan mabalain dagiti amok. No day ti umanugog. Madlaw ang nagsangsangit ka, honey. Ngamin, umaidan to nalaon ni Baby Angela. Di da pa lang amin italag kanyak ti ubing. Maawatan ni Albert tiriknam, honey. Ngam, amangan ngamin no ad-adan amasair ka, no ipanaw dan tumatla ti ubing iti dinnam. Honey. Narigrigat no dumakdakal ti ubing, sa maisinakan ka, honey. Ad-adan ang nasakit. Anya moten. Kunak no agbalin nga anak ko ti ubing. Ngam saan mo't kayam? Kas itinakunakon, saan abalay? Tanakatulong ka ni Baby Angela. Ala, di ka nagliday, Amanda, honey. Apay nga ta asaan a panunutan ni Corazon a masaktan materik na ni Ma'am Amanda, sir. Amuna day ta, ngamkit di. Nawaya tayo amang sarungkar iti ubing. Di uray man tunggal Sabado amapan tayo iti lugar da. Tapno sarungkaran tayo ti ubing. Sa bagay Medyo andayo ti lugar da. Ngam awan parikot iti dayta. Wen man, sir. Mayat dayta. Tapno makaaliwaksay met ni Ma'am Amanda. Mayak, Ma'am Amanda. Taipakaamok kada kayo. Nga umay kaminto kada Sir Albert amang sukon iti ubeng. Kadwame ni Senyor. Malidayanak man.
Ngam awan mabalin ko. Nalabit a kinasaritan ni Sir Albert ti asawa, ma'am. Tagkadwada mat iti trabaho. Nalabit akasta. Anyamot din. Naliday tirik na. Ngamin, napatagan kanyak ni Baby Angela, nana. Wala, maawatan ka, ma'am. Ngaman niya nga rod. Kasladyak itulog kamaya dayo kanyak ti ubing. Saan ka kumaagumorgora, ma'am? Ngamaan niya nga rod, kat kastamot ti kayat ni Corazon. Kat dakkel ti panagyaman ni Corazon kada kayo kan ni Sir Danay. Gapo ta impategyo ti anak na. Idawdawat na. Amaadaan kayo kuman iti anak. Tapno makompleto ti ragsakyo nga agasawa. Nana. Ala, di ka nagliday akasta, Ma'am Amanda. Saan abale? Nawaya kayo amang sarungkar iti ubeng. Kantap no makita yuman ti kasingin na. Ala, umay kan. Ubao mo ni baby. Tarumwartan dito'y silid. Agur-uray yung da Albert di tasalas. Uwan, honey. Di kan agliday. Sana bale. Tas umurot tayo iti lugar da Corazon. Iti kasta. Amum tunti pang pasyaram ka ni baby Angela. Sana bale. Tamukmatkit diti lugar da. Uwan, honey. Uwan ko nam. Ngam di ka matagunay. Ala, ubaa mo ni baby. Tarumwartan dito'y silid. Nakilugan akon dito'y vanyaw. Tapno ada kasin nublat yung amang ubak ni Baby Angela. Ay, wen, kabsat. Nasaya at matngaron no kasta. Ni Sir Albert, isulaang nga tinag-drive itilugan ni Papana. Kat surutan tayo lata idaa. Wen, di ka agdanag. Tamok ti lugar da Corazon. Isuasaan tayo amayawawan. Namin kami na napanijay ka ni Albert. Ma'am Amanda, siya kung timangub ba di taubeng, amang ano nabannog kan. Sana, nana. Siyaklatan. Ala, bay amlatan ni Ma'am Amanda ti mangubba, kabsat lulit. Ipapas na nga ubbaan ti ubeng. Ikang kayo iti kwarta, para kadagiti masapsapol dagiti ubing, nanang. Nga madamot igam ko a kwarta baraw. Sana balin Igatang yu kadagiti kayat yu akanan. Nangruna pa'y, tada kadwayo ang mga iwan kadagiti ubing. Ala nga road baraw. Kitagyaman at. Da kayo latan ti makamu kadagiti ubing Umayak to lata sumarongkar. Uwan baraw. Taan niya ngay. Kat kastoy ti kayat di Corazon nga anak ko. Asaan nga agsina dagiti ubeng. Tutal, umay mumutla itasar sarungkaran. Hawan nanang. Sa bagay, umadaneng ti panagawid ni Corazon baraw. Addan ka duamay ang mga iwan ka dagiti singin. Ilepas na ti kontrata na. Taday ta ti kayat na, nanang. Ay na, agkarupropa, dagiti singin. Di kay natagari, nana. Ang mga numalukag da. Ay, wen ma'am. Ay na, nagpipintas da. Wan nga rod, nana. Italagdala ko man kanyak ni Baby Angela. Ta siya kun timang padakkel. Aday ta ka manen, ma'am. Inton ko, agluluhakan tumanen. Nana. Ala, hintayon di kusina. Tanakasaganan ti lamisaan. Sa nabale, taadda ti agawir amang kita kadagiti ubing. Ala, ma'am, mapantayon ijay kusina. Wen, Albert, umadanin ti panagsublik dita Pilipinas. Nasayat nga rod. Or-orayan ka. Albert. Ala, agananat ka nga rod. Laglagi pa nga gur-uray kami kan ka. Sige, sandak apakadanagan.
Talasaya at ti kasasad ko ditoy. Dagiti ubing, awan parikot, takanayon ko ida sa lungkaran. Ken adda kadwa ni nanang mo amang ayawan kadakwada. Di ka agdanag, tasyak timang tangdan. Albert, Ala, kastapay nga rod. Umawag ak tumanan iti sa bali agong daway. Tapnosan ka mataktak. Bye. bye, Albert. Adon dagiti ginatgatang ko apara ka dagiti ubing. Nabanglo a sabon, pulbos, kan aminan apang babae nga ubing. Ginatang ko aminan. Ala, sikatimakam mo. Okay ka di kan ka? Nga agas-gastusak ka dagiti anak ti gayam mo? Awan parikot iti dayta. Naamuan ni Albert te tangar aramidam. Iso nga ingato na ti suldok. Saan la dayta? Kanayon nak nga ikan iti kwarta. Wano, bonus ko. Aging ga ita? Ikikan na ka iti bonus mo? Wen, ngamin. Amangan ka no amin asweldok, kat ipapaay mo kadagiti ubing. Amangan ka no awan agbati. Ala, isublim ti intad na bonus mo. Ibagam asaan adakkel ti gasgastuset para kadagiti anak na. Ma'am Amanda, sumurutak to inton agpa-share kayo iti ayan dagiti singin, ah. Inton bigat ti ipapanmi, nana. Ay no kasta, sumurutak mat nga rod, ma'am. Saan abali ta imbagak ka ni Sir Albert nga umayak. Kat, kunana, nga umuna tayo latan, ta sumarunon to. Adang amin kasarita ng importante a klientida. Wan, nana, dagasan kanton iti balay da Albert. Ay, uwan, ma'am. Uwan gayam. Umadanin ti panagawid ni Corazon. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Nasayaat nga rod mo kasta. Tapno maamamok mat anaimbag. Napintas a babae, ma'am. Simple. Ngam napintas akaskan ka, ma'am. Sapay ko ma, tag kinaawatan kaming to. Kat saan na nga ipaidam kanyak dagiti anak na. Saan, ma'am? Nasingpet ni Corazon. Kasta ti kuna ni Sir Albert. Sumangpat itan ni Corazon, Amanda, honey. Mapansabten ni Albert iji airport. Nasayaat mo kasta. Takayat ko ang makita kan maamam mo. Ngam, medyo nabayag iji abroad Wan nga rod. Nalabit anak aurnong dayjayan itinawadwad. Ay, wan kasano? Anya ti plano da ka ni Albert? Agkalaysada nga tay? Kasta ti plano ni Albert. Kat isagsaganaan na tiing grande akalaysada. Upate na tawon tinapalabas, Albert. Awan ka diti plano mga sawa manen? Ururayak ni Corazon, papa. No saan tumot lang ni Corazon ti maasawak. Uray sana ko na mga sawa pa'y. Kasano nga roditan? Kat sana kayat ni Corazon ti makisinubyan kan ka? Idawdawat ko asapay la kumatagbaliw ti panunot na, papa. Ala, iti kanito akayat na ti makisinubyan kan ka. Agkalaysa kayon. Tapara dayta itinaragsak a pamilyayo. Papa. Mas naragragsak ti pamilyayo. No kumpleto kayo iti maysa a pagtaengan. Anya ka diti may ko kada kayo, senyor. Kasarita ka para iti pagsayaatan dagiti apok. Senyor? Pinilit ko idi ni Albert nga ikalaysana day di Sheila. Ngamda ka labidot day jay. Saan ang naragsak ni Albert? Senyor? Iso nga imayak dito'y balayo, takayat ko nga ibaga nga urnusen nyo kuman ti relasyon nyo kini Albert.
Tanaragragsak madlaang no kumpleto kayo asa nga pamilya iti may sa abubong. Ngam, senyor, nakurapay kami laang. Sana day tatinaskan kanyak. Gaputa nakaamiris akon. Kat kayat ko nga kalaysa kayon kini Albert. Oh, Amanda, honey. Bumangon ka ditan, taing kaagdigusan. Amangan numaladaw ta iti kalaysan ni Albert. Apa yan? Anyat mapaspasamakan ka. Ay, di na kasi kan. Diyak kaya ti angot mo. Kat no kadigdigos ko. Diyak kaya dito yung sabon mo. Makapabakwart. Anyat kaya tasang dayta. Amangan no aginaw kan. Mabalay na kasta. Ngamin, duwan abulan ajak nagbinulan. Masikugak sa agpaiso. No kasta, agpalas ka. Takuyugan kang agpakita iti doktor. Saan inton bigatan? Daraayan ta pa iti kalaysa ni Albert. Ikari kurasan, saan kanto asaktan? Ayaten kan ipatag ka. Agraman dagiti singin nga anak ta. Ikarikmat, Albert. Ayatan kan ipatag ka. Karaman dagiti anak ta. Agtinulong ta, para iti pagsayatan ti pamilya ta. Amok anaranyag ti masakbayan dagiti anak ta. Gaputabak nang ka. Awan serbi ti kinabaknan, no awan ayat iti kaunggan. Albert. Dayta ti pagtakdaran ta. Tima ko na nga ayat, kan pamatag iti tunggal maysa. No adda dayta kadata, kayat na asawan, naragsak ti pamilyata. Kan inayom tamaten, ti panagtalagta iti tunggal maysa. Wena, Albert. Saan ko nga ikatan ti panagtalag mo kanyak? Diyak to pulos dadaulan dayta. Ditan papagayam, tinaghibusan, teseryeta yu ita alawas, anapauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.